Siarad, beth sydd gyda chi ar yn cyferni gyntaf pnawn ma? Reit, be da ni'n wneud heddiw ydy Caserol Eidion Cymreig, a dwi'n gyfuno fo gyda llysiau tymhorol ag ati a Stowt. So ni'n meddwl, gan bod y gêm fori, nawn ni fynd i lawr y trwydd yna, themannau. Dwi'n licio beth ti di wneud fan'na. Ia, a'r syniad ydy bod hwn yn rhywbeth sy'ch chi'n gallu wneud ymlaen llaw, henowrach, yn y cwcr araf, neu wneud y bore fori, wedyn just rhywbeth i fyta fo bowlen yn ystod y gêm, just beth reit neis i wneud. A felly dwi wedi ffrio'r cig, fel ydych chi'n gweld, cig Eidion Cymreig o'n i sôn am. Mae gennau jyst enghraifft y fan hyn. Dwi wedi defnyddio 800 gram a shin neu chuck y darnau'r hata, gam na Caserol ydi o. Yn amlwg cig crata da ni angen ddefnyddio. A wedyn blawd a pupur y halen a jyst i droio a wedyn ffrio fo. So mae o'n helpu rei lliw dan efo fel da ni'n gweld. Ac hefyd fydd o'n tywychio ar y diwedd. So a faint chi di ffrio y cig wedyn? O, just munudau, just bod dod i brownio. So yn amlwg di heb goginio dim. A dyn yn fan hyn, dwi'n gwybod chi'n gweld, mae gennau facwn. Dwi heb reid y bacwn brith, y streaky. Dwi wedi mynd am y bacwn llai o fraster, a dwi jyst i dorri o fyny. Mae gennau rhyw 4 neu 5 tafell y facwn o fanna. So mae hwnna di dechrau ffrio neis. A wedyn, cyn i mi reid y cig, dwi'n meddwl nawn ni gael bach o liw ar y nionyn. So mae gennau 3 clof o garlleg a 2 nionyn mawr. Felly di'w gynhwysion digon arferol. Ych chi'n gwybod i wneud stiw. Syml iawn mewn ffordd, yn dweud? Syml iawn. Na i godi'r gwres wan. Touch bach arall. Eitha trwchus o fynd yr un y ionod na? Ydy. Wel, dwi jyst yn meddwl, ti'n eisiau nhw ddiflannu. Mae hwn yn di goginio am chydig oriau, cofiwch. Felly, da ni'n eisiau nhw ddiflannu gyd wedyn. Moron, a dwi heb dorri hon, jyst i ddanos, os ydyn nhw'n foron eitha ifanc fel hyn, sy'n angen pilio nhw. Jyst golchi nhw, a wedyn, dos a ddim angen. Sa chi'n amlwg gallu gadael i hwnna frownio pyn bach mwy na dwi'n di wneud heddiw. So gawn ni reid y moron i fewn. Lle mae hwn yn feithlon iawn hefyd, yn dydi? O, yndi. So, celery, os da chi isio, dim rhaid, mae rai pobl ddim yn hoffi celery. Ali eisiau fod, ti eisiau fod... Dwi'n un ohonyn nhw. O'n i yn meddwl, a mae ddrwg gynnau waith i mi roed o, oherwydd mae'r un da chi'n flasu beth bynnag. Bydd ddim byd ar ôl, Elwen. So dim dewis da? Dim dewis heddiw. Na, dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth sy'n ychwanegu bach o flas eto. A maith hefyd yn dweud, Elwen. A maith. A cennin. Dwi'n yn credu bod fi wedi rhoi cennin i lawr yn yr eisiau, ond da chi'n gwybod mae recipe ma'n rhywbeth da chi'n gallu defnyddio beth bynnag sgynnach chi'n y tŷ. A jyst yn meddwl bod cennin rwan eto digon ar gael, felly pam ddim. Waith ni roi nhw fewn. So mae'r cennin yn mynd i fewn. Un o'n hoff wyntoedd yw fel winwn sa garlleg a cennin yn coginio. Sy'n byd gwell, mae'n wynt hyfryd. Fendigedig yn dydi. Llyn amlwg, fel dwi wedi codi'r gwres, ffrio hwnna rwan am chydig, da chi'n gweld fel bod gyda ni liw anyn nhw. Yna, mae'r cig yn dod nôl i fewn. Lle'r cig Eidion bendigedig yna, cig Eidion Cymreig. Dwi am roi piwre tomato. Mae gennau 2 lwy yn fanna. Mae'n edrych yn lot eto, dydi? Yna, dyma ni wan, lle mae'r botel ni'n dod i fewn, os da chi isio. Os di gwylwyr ddim isio rhoi yr Stowt i fewn, wel yn amlwg wedyn, jyst fwy o stoc. A cwrw Iwerddon yw hwnna. Cwrw Iwerddon dwi'n ddefnyddio. Yr un enwog na, ia? Yr un enwog, ie. Nhw'n i ddim enwi fe. Ia, a wedyn dwi'n mynd i roi 400 ml o stoc Eidion wedyn. Ond fel dwi'n deud, fedrwch chi jyst roed o gyd yn stoc os da chi isio. A dyna ni, da ni eisiau gymysgu'n drwy Elwen. Achos, fel chi'n sôn, mae'r cynwysion yma i gyd Elwen yn bethau rhad sydd dan ni'n y cwpwrdd. Dwi ddim yn bryd o fwyd drud ydw mewn ffordd. Faint mae hwnna'n mynd i fwydo? Wel, da chi'n gwybod, swn i'n deud bod hyn yn ddigon i sicr i 6 yn dydi. Ie, hwnna'n gret. Neith hwnna, neith o bara hefyd, gwneud? Neith, yn hollol ar hewi'n dda, so mae hynny'n fendigedig. Dwi jyst yn mynd i roi pinsied o siwgr. Reswm ydi, oherwydd bod yr Stowt yna'n gallu bod bach yn chwerw, pinsied o siwgr, a wedyn sa'n ni jyst yn rhoi cead ymlaen ar hwn, a dyna fo. So just am eiliad bach dwi eisiau danos i chi hefyd. Rhywbeth bach gwahanol i roed ar yr wyneb os da chi isio. Toast, mae gennau wedyn caws a powdr mwstad. A dwi just yn mynd i roi chydig bach, o'n i wedi cadw chydig o'r botel yna o'r cwrw na nôl. Neu pas, rhyw fath o rebit ydi ond, dim mor gymleth.
A wedyn, sa chi jyst gymysgu o'n drwy ydl, a'i roed o ar wyneb yr tost. A mi gewch chi weld dre di gwneud wan. Hwna nôl o dan y grill. Lle dewch chi ni weini wan. So na i A faint ddangos fydd y caserol yn cwcan, Elwen? Mae o angen dibynnu ar y toriad y gig, ond swn i'n dweud o leia 2 awr. 2 i 2 awr a hanner, a wedyn dwi am godi peth i chi gablasu rwan. Ww, dechrau'r tost na. Dewch chi ni weld. Ia, dych chi'n gweld fel maen nhw wedi troi allan yn neis. So dewch chi ni godi. Dwi jyst am reid, mae gennau mymryn bach o datws mash i chi. A mae hwn yn hyfryd i gael hanner amser, yn dweud, twymo'r galon a... Yn wir. A wedyn dyma ni, a dwi'n mynd gwybod, na i godi peth i fewn i'r fwlen. Dychwch fendigedig ydi hwn. O, waw. Alle bach yn boeth i chi. Llew yn Ni fita fe'n yr egwyl nawr, Elwen, os na gewn ni cyfle. Coti, syr. O, diolch madam. Diolch yn fawr. A dyna ni, un arall, y fanna. Stick, diolch y galon. A wedyn i weinio gyda'r tost. O, mae'n boeth. Mae o'n boeth, mae ddrwg gynnau. O, mae'n neis. O, waw. A ti'n Mae'r cyfoeth... flasu'r Stowt yn dweud? O. Mae'n eitha amlwg yn ymwneud. Ydy, mae'na chydig o flas. A mae'r cig yn hyfryd. O, mae'n neis iawn. Ydy. Diolch, Elwen. Diolch, Elwen. Gledd, edrych mlaen i'r pwdyn.